Akan disampaikan oleh Al Ustaz Doktor Agus Muhsin dari Kota Madya Parepare. Olehnya itu, kepada Al Ustaz disilakan. Dengan Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Allazi yahdina ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunjina min azabin alim. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Engka dua alhamdulillah, iya engka tulu nabaca alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza ahabba faqala, narekko napoji-pojiwi alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedaiwi, "Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmu shalihat." Wa idza kariha, naiyakiya sebaliknya, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nacecce-ceccewi iyaro agagaiwi, maka Rasulullah memberikan isyarat dengan membaca, "Alhamdulillahi ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'mati." Jadi, Bapak, Ibu jamaah, wettunna bunga siruntukka alena Haji Usman 10 hari yang lalu, akko mana siruntuk e, siaga ittana romai tu nahubungika. Naiyakiya lennye'i nomorokku akko HP-na. Kebetulan waktu meninggal ayahanda dari Ananda Munzir, iyaro dosengnge akko IAIN Parepare, saya juga sempat hadir di sini, tappa uruntu manai makkeda, "Ustaz, ittana nausappa-sappa naseng nomorotta," makkedaka, "Gara-gara corona na kapang iye, Pak Haji." Makkedewi naseng, "Iya, metta tongenni. Ustaz, siapki nanti di Safari Tasbih." Makkedaka, "Insya Allah siap." Ewonna, sementara perjalanan masuk ke Soppeng, tiba-tiba engka si teleponna naseng, "Ustaz, engka si acaraku matu akko wenni." Makkedaka, "Bah, insya Allah saya usahakan. Saya usahakan." Na iyaro wonna purani ubila-bila, makkeda leppatona matu akko Massepe, nasaba engka to ko Massepe wonna. Naello ladde leppa ko bolana. Makkeda, "Ustaz, ulawa bangku kitu." Makkeda, "Kae ko na talawa bangku, kalleppaka." Sisenna leppaka, "Buat engka bangku Malaysia," narekkada se Ustaz. Makkeda, "Alhamdulillah, dalle na Ustaz." Wase makkeda nalawa bangku ki, de naelo palabeki. Ternyata melo i mabbere bangku. Dan makkedaka wonna, udapi mui. Sisenna Nasaba iyaro mai biasa ko wole iyaro lalengnge, ukira-kira bisa di makkeda udapimu. Sisenna wonna wolani makkeda kabae. Nappa naseddi makkoi otoku, taroni ria. Upaluppe-luppe bawang otoku. Upaluppe. Makkeda ka taroni ria, insya Allah. Daripada masalah-salah jadwalna Pak Haji. Nah, maka malam ini syukur ladde'ka yang patut untuk saya baca pada malam ini, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, yang dibaca oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ritungke-tungke mitawi adecengeng, maka Rasulullah membaca ini. Malam ini, lesu sika siruntu alena sibawa jamaah-jamaahna akkoi masijitta. Maka saya kembali membaca doa ini. Mudah-mudahan Allah tetap menyambung silaturahim antara kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Ibu, ko irampewi asenna Nabitta, tabacangiwi dua-dua salawat. Jangan hanya di mulut, tapi tanamkan di dalam hati. Arillo doki ko Puang Allah Ta'ala, tennapodo matu ri semonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita termasuk orang yang mendapatkan syafaat dari sisi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dekat maragi jari yasengnge syafaat. Rasulullah itu adalah satu-satunya yang bisa memberikan syafaat. Engka nengka minri kapigau iyaro, jamawi iyaro yasengnge umrah, menunaikan umrah. Nadapi iyaro batui, meloki mabbau ke batui. Masya Allah. Engka tau melo maddeppe ko batui, mabbau ko batui. Isorosi, talitasi mai. De naulle ralo karo batui. Untuk mencium Hajratul Aswad. Napa melo maddeppe, engka si soro. Engka si maddeppe, engka si soro. Padahal ko uperhatikan itu ko galak-galakna iye. Sibawa kamenre uwita galak-galakna. Magi nengka nenek-nenek guru mangaji. Maconi kasi. Tapi diberikan kesempatan untuk mencium Hajratul Aswad. Makkoling-kolingi hampir setiap malam. Yaring kesempatan mabbau akko Hajratul Aswad. Waktu saya mencium Hajratul Aswad, tetti wai mataku. Menangis saya. Sebab kenapa? Yang tergambar ketika itu, iyaro uwangngerangi makkedaka makkoni kapang matu ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Kita berlomba-lomba untuk mendapatkan syafaat dari sisi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka si melo maddeppe, engka si soroki. Sisorong-sorong itu. Hanya Rasulullah yang memberikan syafaat. Maddeppe siki engka sisoroki, engka sisoroki, pagangkanna de tolle marape. Tapi janji Rasulullah, engka jancinna makkedawi, "Man ahabbani wajabat syafa'atan li." Nigi-nigi tau naseng pojika, waji'i hukunna nalolongeng syafaat pole ri aleku. Kegi bangsa-bangsana iyaro tau mappoji, narekko nangkalingawi irampe alena Nabitta, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jadi mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang senantiasa membacakan doa-doa salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko iyana tapakaiga doa-doa salawatta, maka Allah akan menanamkan di dalam hati kita mahabbatan wa syauqan wa ta'ziman. Kecintaan, wa syauqan, kerinduan, wa ta'ziman, pappakalebbi lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan itu, laloki bawang akko seddena kiburu'na Nabitta. Narekko minriki pigau iyaro yasengnge umrah haji, taperhatikangngi matanna tauwe. Mata jamaah berkaca-kaca. ada yang menangis tersedu-sedu. Kenapa? Mahabbatan wa syauqan wa ta'ziman. Kecintaan, kerinduan, dan pemuliaan terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tennapodo napototokki Puang Allah Ta'ala matu menre siaraiwi kiburu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rillodoki, Pak. Allahumma rzuqni an ziyaratil haramaini. Ya Allah, berikanlah rezeki bagiku untuk menziarahi dua tanah haram. Allahumma rzuqni an ziyaratil haramaini. Iyaro ripakkoli-koli, ritungke-tungke puraki massempajang, illaui. Dan insya Allah, kalau kita membiasakan membaca doa-doa salawat, makkedaiwi siddi haddese ri tujunna siddi kitta Dalailul Khairat yang dikarang oleh Muhammad Sulaiman Al-Jazuli. Muhammad Sulaiman Al-Jazuli. Tangngerangi. Dalailul Khairat, Muhammad Sulaiman Al-Jazuli menyebutkan siapa yang membaca doa-doa salawat, ada hadis yang disebutkan di situ. Nigi-nigi tau pakaiwi doa-doa salawatna, maka dia akan berdiri pada yaumul mahsyar tahta liwa'il hamdi. Engka bendera matu, tettong iyaro benderae taroki alhamdulillah. Maka barisan itu nantinya adalah barisan orang-orang yang senantiasa membaca doa-doa salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi doa-doa salawat ini sangat dahsyat. Makanya engka nangka siddi kallolo mangolo wi ko Nabitta, "Ya Rasulullah, aj'alu kulla du'ai salatan laka." Surona Puang Allah Ta'ala, meloka seddi pancajiwi sininna doa-doaku, doa-doa salawatmi. De'na gaga, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." De'na gaga. De'na gaga makkeda, "Allahumma tawwil umurana," panjangkan umurku. De'na gaga makkeda, "Allahumma rzuqna," wahai Allah, ya Tuhanku, ya Allah, tambahkanlah rezekiku. De'na gaga. De'to nagaga makkeda, "Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat." Tapi meloka sedding pancajiwi sininna iyaro doa-doaku, iyanaritu doa-doa salawat mi bawang. Mappibaliwi Nabitta, "Idzan yakfikallahu ma ahammaka min umuri dunyaka wa ukhraka." Ko makkonitu pale dua-dua salawat mani melo tabaca, napassukku'ni Puang Allah Ta'ala aga akkatta-kattata akko lino, pada-pada topaha akkatta-kattata akko akhiratna Puang Allah Ta'ala. Nasaba dua salawat. Makanya di dalam hadis juga disebutkan, "Man kana indahu hajah," nigi-nigi tau naseng maega hajatna, maega kattana akko Puang Allah Ta'ala, makkedaiwi Nabitta, "Falyuktsiris sholata alayya," pakaigawi dua-dua salawatta lao ri aleku. Perbanyak membaca doa-doa salawat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa lagi keistimewaan daripada doa-doa salawat itu? Makkedaiwi Muhammad Sulaiman Al-Jazuli, anre gurutta, di dalam kitab Ad-Dalailul Khairat. Tarampeng siki Dalailul Khairat. Makkedaiwi, siapa yang membaca doa-doa salawat, maka akan dibangkitkan pada yaumul qiyamah, ipatettongi naseng pole ko kibburu'na, min ghairi munaqasyatin, de' nakennawi naseng pakkutana. Iyaro riasengnge munaqasyah, idi akko perguruan tinggi e, ko makkedaiwi tauwe munaqasyah, bettuanna ujian meja. Narekko melo diselesai iyaro sarjanae, engka senna yaseng ujian meja. Taeppa doseng naoloi, ale-alenami. Dia presentasikan skripsinya, tesisnya, disertasinya. Pura iyaro makkutanani matu iyaro dosengnge. Akkoni maderri kerra-kerra iyaro mahasiswae. Nasaba namu tetti naikutanai to, magi nangka tetti koe? Magi nangka koma koe? Aga katta-kattana iye kalimae? Akko sikola agamae, magi namappakkoe aya'na, magi namakkoe barisi'na. Ikutanai manengngi. Itu namanya ujian munakasyah. Maka siapa yang banyak membaca doa salawat, insya Allah dibangkitkan nantinya pada yaumul qiyamah min ghairi munaqasyatin. De nakennawi pakkutana. Ko nakennaki pakkutana, minnajaki pa. Yi bawang HP we, yolota yi. Nakenna pakkutana. Nakenna pakkutana ye HP we, matu. Decenna naipake mureke rekangi pabbicarai. Nangkalika to matu tau ikkoro mai saliweng. Magi ni ko ipake wi mabbote. Ipake mabbote. Halo, assalamualaikum. Pada sisa Jakarta yang kelinga, padahal Ogi mua. Magi ni ko ipake mappakko. Magi ni ko ipake wi carita wi kajana tauwe. Ipasilele, pasilele, pasilele. Padahal akkattana kampanye. Agana. Makkukui de nawedding tepperi ladde iyatu karibae, apalagi melalui WA, iya de. De utepperi ladde iyatu. Pura si ubaca, ubaca. Saya cek lagi kebenarannya, apa hoax atau tidak. Nasaba makkukue iyaro yasengnge hoax ai dena. Iya mattona kapang najjancingeng Nabitta makkeda engka tu matu ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala, malemma ladde naseng ri esso monrinna naseng iye kaumku naseng Nabitta, malemma ladde teppe'na tauwe. Ko engka tau mappigau dosa naseng, anja muakkebbu anu koe, mugau sala koe, koe, akko koromai. Itulah ad'aful iman, selemah-lemahnya iman. Makkamparemmu tauwe. Makkamparemmuki naseng Nabitta. Di akhir zaman itu, makkamparemmuki, naiyakia makkedaiwi naseng, ko makkoiki naseng kedo-kedota iye, inja nakkoi onrongnge. Nasaba koe tai to magello maneng. Lesaki, sappaki onrong. Akko koromai. Itulah iman yang paling lemah. Jadi sekarang ini zamannya perlu kita berhati-hati. Maka sepatutnya kita berdoa kepada Allah. Ipakaigawi ro onna dua-dua salawatta mammuarei ilolongengi syafaatna alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paggangkanna matu mabelaki pole akko pakkutanai. Siddi bawang melo ipertanggungjawabkan akko Puang Allah Ta'ala. HP, nasitengnga mateni. Melo ibila-bila makkeda ikke siagaki mabbaca WA, Facebook ilalenna sessoe. Nappa ibila si makkeda ikke siagaki mabbaca Korang ilalenna sessoe, na de memeng na nasiangke. Maigangi Facebookna, maigangi WA-na daripada melo ibila-bila. Naiyakia, iya Facebookku, ma Facebook mutokka, Pak, Bu. Jakammai makkedaki, iyaro ustaz e de nawedding ma Facebook, ma Facebook mutokka. Malah saya membangun pesantren, naitami tau ikko Facebook e. Nasaba ko engka si massumbang, engka si massumbang, akko si Facebook e ulaporo. Alhamdulillah, sumbangan dari hamba Allah. De to upaui makkeda yanu, makkeda ma atanna Puang Allah Ta'ala dengan sekian, sebanyak sekian misalnya, upattamani. Nabacami tauwe, naseng, "Weh, engka pesantrenna Pak Ustadz," naseng. Tiba-tiba iyaro laingnge mattelpon si, "Ustaz, kirimkan dulu nomor rekening, Pak Ustadz." Ukiringeng si. Iyaro pesantrengnge ubangun makkokkoe, biayanya itu sudah melampaui 1,4 miliar. Makkokkoe dapurenna si ubangun. Dapurenna. Insya Allah, melo pangatari matu iyaro dapurenna. Sekarang yang masuk sumbangan lebih-lebih ni 10 juta. Pole komi Facebook e. Jadi, de'to nawedding makkeda makaja iya tu Facebook e. Dari situ sumbangan masuk. Naitami akko Facebook e. Ko makkeda tauwi gajinna Pak Ustadz, gajinna, iya gajiku kasi siaga tommi gajiku. Paling ko iya paling massumbang 300, 500, 1000 gennai mega ladde siabbuni. Tapi betapa kagetnya saya. Maseleng laddekka, wettunna ubilang-bilang iyaro pembangunanna iyaro pesantrengnge tiga lantai, nappa engka si dapuro, ternyata sudah melampaui 1,4 M. Makkedaka, "Masya Allah, masogi i Puang Allah Ta'ala. Masogi ladde i Puang Allah Ta'ala." Tidak ada apa-apanya saya di hadapan Allah. Ko de' tatepperiwi, yang saya pakai untuk membangun di situ adalah doa-doa salawat. Kita bacakan doa-doa salawat kepada baginda Rasulullah, nasaba mattamami sumbangenna. Dan kita harap mudah-mudahan keberkahan doa salawat, diberikan kesehatan, diberikan yaringi ajjappa-jappang, yaringi allomo-lomong dalle ri sesena tau engkae massumbang. Masya Allah. Maega tau makkoling-koling. Makkoling-koling. Lole apa? Tapi nedding itu iyaro barakka'na doa-doa salawat. Kenapa? Karena Rasul sendiri mengatakan bahwa ko engka hajjata, engka akkatta-kattata, "Falyuktsiri sholata alayya," pakaigawi doa-doa salawatta lao ri aliku. Ada pesantren di Temboro, mahasiswanya, siswanya itu 15.000 santri, de'pa ibilang iyaro gurunna. De'na makkamaja, tidak membayar. De'na makkamaja tauwe, na iyake makkapala korangi, ipanrewi, iyellingi waju. Siapa yang mau belajar di situ, menghafal, membaca kitab dan lain-lain sebagainya, silahkan masuk. Dipakkamajai. 15.000. Ditanya, "Agaro rahasiana?" Makkedewi naseng, "Salawat Khidir alaihi salam, yarega makkedewi syajaratun nukud." Salawatna Khidir alaihi salam. Nasaba engka nangka ipagguruwi salawat pangulutta Nabiullah Khidir alaihi salam, de'pa nalahiri iyaro Nabitta, belum lahir baginda Rasulullah, diajarkanlah Nabi Khidir doa-doa salawat. Doa salawatnya sederhana. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Satu santri diwajibkan membaca sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam setiap hari. Ikke sisebbuwi nabaca iye siddi santri. Kalini 15.000 santri, ikke siagawi kira-kira siaga doa-doa salawat ko ruwanna onrongnge. Maka dimudahkanlah rezekinya oleh Allah. Ya maneng-manenna koro. De' nangka namillau makke, tappangkami iyaro pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Tappangkami iyaro pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Mengalir sumbangan masuk untuk biaya para santri-santri, para guru-gurunya. Nasaba iya barakkakenna doa-doa salawa'e. Maka seandainya kita semua yang ada di sini, semuanya mengembalikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idoa-doangiwi iyaronna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan doa-doa salawat ini, Masya Allah. De' narisseng. Saba' koi ko masijitta, iye engka nangka makkatobba Juma' kana. Iyaro bawang Juma'e samanna sedding mattama 6 juta biasa. Makkeda kabae, Balala pa nangka masigi makkue 6 juta dalam satu Jumat. Makkedagai engka to dua-dua mabbarakka koe. Mabbarakka doangnge koe. Balala pa. Bahkan di Sidrap ini jarang-jarang. Ko makkedaki ko Pare-Pare, ai degaga masigi dapi 6 juta dalam setiap Jumat. Dipagaga. Tapi kui rata-rata enam. Ada rito nadapi wangkalinga asera, makkedaka, berarti engka mabbarakka koe. Enja mana ta makkeda aga najekenna kampota, aga na, aga na, enja. Engka barakka koe. Saba magiwi, iyaro yukkuru onna. Ko majjampang mui tauwe akko agamai, iye tanra. Majjampangi ko agamai. Dan sumbangannya mencapai, iyaro sedekah-sedekahnya itu mencapai sampai 6 juta, sampai 9, bahkan 12 juta di hari Jumat. Makkedaka, Masya Allah. Aga pi je iye. Engka manenni. Masigi teppo cantikna. Tinggal programnya yang harus dibina, yang harus dibangun. Masjidnya sudah dibangun, maka jamaahnya juga harus dibangun. Iyanaro naseng Nabitta, akko haddese'na, "Man bana masjidan," nigi-nigi tau bangungi masijidna, "banallahu baitan fil jannah," maka Allah akan membangun istana di dalam surga. Iyaro yasengnge mabbangun, tania tu makkeda bangunan fisikna bawang melo ibangun. Saba rata-rata wita masiji fisik bawang napikkiriki. Eko idi de mua, nasaba ibangun mutoi jamaahna. Engka mu pengajian-pengajian, silahkan dibangun itu. Bangun. Bukan hanya fisiknya, tapi jamaahnya juga perlu dibangun. Buat tradisi-tradisi bagi jamaah-jamaah kita. Minimal, iyaro na tradisitta, ipakaigawi dua-dua salawatta lao ri alina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada-pada akko temboro. Di samping membaca ayat-ayat suci Al-Quran, makkapala Quran, lalu kemudian iyaggurui iyaro akorangnge, kelompok-kelompok yang parakaiwi kampongnge, kelompok santri, ustadz, dan lain-lain sebagainya, dan masyarakat tergabung dalam majelis yang senantiasa cinta kepada baginda Rasulullah, tolongka mabbaca dua-dua salawat. Nakko iyeni salawat e jaji, salama itu kampongnge. Salama i kampongnge. Kenapa? Karena Nabi itu dikirim oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sesena alangnge. Jaji ko mabbacaki dua-dua salawat, nasaba ri tujunna iyatu dua-dua salawat e, kita doakan supaya Rasulullah diberikan kasih sayang oleh Allah. Kita doakan juga supaya baginda Rasulullah iyarengi asalamakeng ko Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli, ya Allah, limpahkanlah kasih sayangmu ala Sayyidina Muhammad, kepada junjungan kami Muhammad, wa ala alihi, demikian halnya kepada keluarga-keluarganya, wa ashabihi, dan sahabat-sahabatnya. Nappa itutu'i matu, wa sallim, tarettui asalamakeng. Kasih sayang dan keselamatan. Dan pada saat kita kirimkan baginda Rasulullah doa-doa salawat, Allahumma salli wa sallim, iyaro malaikae yang ditugaskan oleh Allah, "Inna lillahi malaikatan sayyahin," majeppunna Puang Allah Ta'ala engka malaika natugaskan. Sayyahin, magguliling iye malaikae. Tugasnya hanya mencari orang yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian, ko naruntu'ni, makkedaiwi, lesuni ko Nabitta mallaporo, iyaro malaikae yang bertugas Inna fulan ibni fulan. Majeppunna iyanu, anakna iyanu. Contoh, Agus. Asenna tu matuai Muhsin. Majeppunna Agus ibni Muhsin. Yusalli wa yusallimuka. Massalawai. Lalu kemudian mengucapkan juga salam kepadamu. Maka Rasulullah menjawab salawat dan salam saya. Ada orang yang tidak pernah ketemu dengan baginda Rasulullah. Engka tu matoa, de nangka namaringerang akko Nabitta, naiyakia anakna tuli maringerangi akko Nabitta. Ternyata namanya juga sampai di hadapan baginda Rasulullah. Iyanu, anakna iyanu, anak buranena iyanu, anak makkunrainna iyanu, mengirim salam kepadamu, wahai baginda Rasulullah. Maka salamnya dijawab oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dahsyat sekali doa-doa salawat ini. Maka wajar saja ketika di dalam Al-Quran irampe-rampewi ri tujunna iyaro doa-doa salawai, makkedaiwi Puang Allah Ta'ala yang hampir setiap Jumat, iyaro pappakkedde'e tuli nabacawi iye aya'e, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa malaika-malaika engka manengngi naseng massalawa lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu mateppe'e, massalawakki, namappassalama toki lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko Puang Allah Ta'ala mapparentawi assempajekki, de namassempajeng Puang Allah Ta'ala. Ko mapparentawi Puang Allah Ta'ala assekkekki, de namassekke Puang Allah Ta'ala. Ko makkediwi naseng appidecekki ko pada-padatta rupa tau, Allah tidak seperti itu. Sambung silaturahimmu. Allah tidak memiliki silaturahim. Allahu ahad. Tapi sisenna napparentangiwi dua-dua salawae, Allah bersalawat. Iyaro Puang Allah Ta'ala massalawa lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka doa salawat ini narekko tabaca-bacawi, banyak sekali doa-doa salawat. Ko bale makkedaki, iyapa engkai dalilina melo ubaca. Yang jelas-jelas terdapat di dalam hadis yang ada perawinya, Bukhari Muslim. Ko iya baru bale melo tapake. Pake ni riasengnge salawat Ibrahimiyah. Iya tapakewi massempajeng. Nasaba duang rupawi itu salawat Ibrahimiyah. Salawat Ibrahimiyah itu yang dipakai di dalam salawat, di dalam salat kita. Yaitu riasengnge salawat Ibrahimiyah. De nawedding ipake dua-dua salawat saliwenna iye, narekko massempajengki jakkammawi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Asyhadu an la ilaha illallah, wajib. Yang bisa dipakai di dalam salat adalah salawat Ibrahimiyah. Iyamiro bawang wedding dipake. Saliwenna degaga. Tapi doa-doa salawat saliwenna sempajetta, Banyak yang bisa kita pakai. Pada-pada iyaro onna, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ipakkoling-koling ke sisebbu. Bisa? Pada onna dua salawat yu bacae, bisa. Yarega meroki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi. Bisa. Makkedawi tauwe salawat al-ummi. Salawat al-ummi, umumnya ulama kita di Sulawesi Selatan menggunakan salawat al-ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi. Makkedaki magitose na nabiyil ummi. Ternyata baginda Rasulullah sangat senang ketika mengakui dirinya di hadapan Allah, "Ana faqirun, ana yatimun, ana ummiyun." Iya naseng tu kasi-asinna Puang Allah Ta'ala. Iya na naseng anak yatim. Engka mupa akko bua-buana indokku, mateni ambokku. Lalu kemudian biccu-biccu muta, mupa mateni naseng indokku. Yatim. Ana ummiyun, iya na naseng de wisseng mabbaca marokie. Maka Rasulullah sangat bangga, napoji ladde'i narekko engka rampe-rampewi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inilah yang dibaca dalam setiap doa-doa salawat oleh para ulama-ulama besar di Sulawesi Selatan. Nasaba pura manengngi ujokkai to panritata. Jana tamakkeda anre gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, karena saya ini alumni DDI. Anre gurutta Kiai Daud Ismail juga saya datang. Ini juga doa salawat yang disampaikan untuk senantiasa dibaca, salawat al-ummi. Ya, mudah-mudahan melalui ceramah singkat ini, pengajian singkat ini, kita diberikan motivasi untuk membaca doa-doa salawat. Melo iyaga ise'na iye ceramai. Narekko ditamalaki, silahkan diamalkan. Ipabbiasami, tapabbiasa lalomi, bacami. Mudah-mudahan engka nengka narekko irampewi asenna Nabitta, maka hati ini sepertinya menangis. Ko irampewi asenna Nabitta, pammase loppo iyatu. Ko iyangkalingawi irampe asenna Nabitta, tiba-tiba kita gemetar dan perasaan hati mau menangis. Bukan menangis karena apa, tapi ada perasaan kerinduan. Nasaba itani gare. Iyatu kerra itawi, de namakkeda nanti bersedih baru dia menangis. Engka anak-anak tappa lulusu i mancaji CPNS. Ya, alhamdulillah. Tetti wae matanna. Apakah dia bersedih? Marennu ladde'mi. Marennu ladde'mi. Maka mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang pada saat disebutkan namanya Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkaca-kacalah mata ini. Di dalam hati kita bergejolak karena kerinduan, kedalaman kerinduan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi terakhir, mohon maaf kepada jamaah. Iyaro wonna wettukku pole Soppeng, ko magello-gello silalengnge, ubala-bala si cedde, palessi-lessingi, de to abbala, nasaba ko makkedaki mabbala, engka tu balikku mabbala, de malessimi. Jadi, nappa ko toro mappalari oto na uperhatikangi makkeda, "Wah, samanna wita iye 120 titti-titti wita pong ajue." 120 makkedaka, "Magini iye Nabitta wettunna mammiraja iye?" Wettunna mammiraja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nappa menre si, makkedaka, "Maraga ni lessinna iyaro Nabitta iyaro wettue, naulle titti ni iyaro pong ajue, iya lagi iye 120 na titti maneng wita pong ajue." Makkedaka ko mamana, makkedaka, "Aga ngare matu rampe koro." Nasaba de nasedding, iya mani kalau bongnge iya tu lo perhatikan. Kalau bongnge mani perhatikan, ko kasi kalau bongnge, iya resi. Ya baik. Jadi mohon maaf karena tadi saya terlambat tiba di sini. Baik, kita sama-sama mengakhiri ceramah singkat ini, pengajian singkat ini dengan memohon kepada Allah kebaikan-kebaikan yang pernah diminta oleh Baginda Rasulullah dan memohon kepada Allah perlindungan dari keburukan-keburukan yang pernah dimohon perlindungannya oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka khaira ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahul musta'an wa alaikal balagh. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.